Welcome to the leading site news. Karlitang Suren Terang aphan arong kethondam. Karlitang Suren Terang komatlo? Alangli rengtik ako kopipi asailo keklem tekang? Nanglitum labangso abirta lang-iktha, Suren Terang akai alamo chini-iktha. Karlitang Suren Terang ke Koilamati Kudam Terang arong amekar Karlitang Nihang Terang pen Karlitang Kaju Tissopi atum asopo adakvam kethelo. Jakhong po achiklo niphai 18, 1971 aningkan si mahang kethek. Karlitang Suren Terang ke rengtik ako ke Catholic amondoli along kam keklem kachepaduknei abanglo. Lo kacharli nerkep angdeng an pen ingtonkoksi achor arup chiriponlo. Hemrit kaboche asai kapangcheng ahut pensi mondoli along catechist arpu dengponsi mondoli akam loksi keklem. Sacred Heart Mondoli along catechist arpu ningkan throk an klemponsi aphi anke ha Chokihola Assumption Parish alongsi ningkan 12 an catechist arpu klemponthulo. Aphi thu Koilamati Parish kimi longdet pen Parish Council Secretary arpu ningkan kethom klemthudet pen puthot catechist arpu klemthusi non akai kedam ahut anta arpu dodong pensi akai chepadamlo. Karlitang Suren Terang ke Reverend Father Nicholas Terang akortelo lapen Karlitang Suren Terang ke amethang le mondoli asai keklemchot kali, bonta asopi adakvam Memories Terangpi ta nisami mate sister akamsi keklemdun. Alanglitum hem isi amat ta arnam asai keklem atum saide. Lapen Koilamati ahavar along Catholic amondoli kekimcheng lapen Catholic kekroi arta achili kirikcheng atumlo. Bonta Karlitang Suren Terang abang aphan Arnam Aro chiklo niphai 4 arni chehangpondetsi kaike keklem asai pen che-oponsi apiso oso donrap jirpi jirpo pen chekakpondetlo. Arong kethon arni fathers atum, sisters atum lapen kekroi arat atum chetongdunsi mekkri meklang ahut kerenglang atum aphan aning peplidun. Reverend Father John Timung, Vicar General, Father Nicholas Terang, Karlitang Suren Terang a-ik, Father Nelson Teron, Father Anthony Ingti, Father Jonathan Teron, Father Kamson Teron lapen Father Prince Kujur lapen OCD asong akurusar atum chetongdun. Karlitang Suren Terang alangli Assumption English High School Chokihola alongsi LKG pen lo kacharli pangchengdunsi class 8 an chepaledun lapen aphi puthot class 9 angdeng abangke Balipathar Thongnok Bey High School along ta charlidunlang. Achor kachiri. Karlitang Suren Terang alangli 1991 aningkan Karlitang Larsing Singnar lapen Karlitang Bahadur Teronpi atum asopi sangpi Rebecca Singnarpi pensi chepachorpon. Mondoli asai keklem. Karlitang Suren Terang alangli Arnam aphan chematha mate kardom kemon-e pen achok 1991 Phaikuni achiklo pen Sacred Heart Mondoli along catechist arpu ningkan throk an klemponlang, klempon lapen aphi 1997 aningkan alangli keklem keme pen ajok Assumption Parish Head Catechist ningkan 12 an klemponlang. Lapen vangthusi alangli methang mondoli Sacred Heart Church mondoli along ta malomso catechist arpu klempon thulang. Alangli keklem keme thekthulongsi kurusar Father Shibu alangliphan Saint Teresa Parish Secretary arpu ningkan kethom an peklempon. Karlitang Suren Terang Parish Secretary arpu che-odet pen ningkan hini kethom aphi puthot Saint Teresa Parish Head Catechist arpu chodengpon thulo. Alangli Parish Head Catechist arpu klembom ahutsi sangke cho-endamjuilo.